Salut, salut tout le monde! Salut tout le monde! Et ben, en tout cas, ça fait plaisir de vous retrouver. On espère que vous allez bien. Ça fait longtemps qu'on n'a pas tourné une petite vidéo. C'est vrai que c'est assez calme sur YouTube en ce moment. On n'a pas de vidéo à mettre. Sur ta chaîne? Ouais, sur la chaîne, Ok. oui. On n'a pas de vidéo spécialement à mettre. Tiens, là, un petit visiteur. Tu veux t'allonger avec nous? Tu veux une porte à chance? Ouais. C'est fripouille. Oui, non, bah non, c'est calme plat, il n'y a pas de brocante. Si, il y aura bientôt une vidéo de brocante, si on trouve des choses ce week-end, on verra bien. Ouais. Sinon, en ouverture, bah, y a pas grand-chose, sauf ce petit coffret Ronflex, ce gros coffret, ouais, Ronflex GX, que j'ai trouvé à Toys R Us tout à l'heure. Donc, J'adore. Il fait ultra franchement, laser là? je sais pas ce qu'il fait comme attaque, mais... Il est Non, pas bah, je crois que content. c'est son attaque. C'est les nouvelles attaques sur Pokémon Soleil et Lune. Ah oui. Je sais plus comment on appelle ça. Je sais pas. C'est avec le Ah, tu cristaux. veux dire avec le cristaux Z, là. D'accord. Je pense que c'est ça. Z. Ouais. Donc là, on a notre petit porte-bonheur. On va le coincer ici. Coincé. Et donc, Ok. un petit coffret vachement sympa. Donc, il y a une belle GX qu'on va découvrir tout de suite. Et puis, ils ont remis la Ronflex holographique de Jungle. Donc c'est cool, c'est une réédition. Donc moi j'aime beaucoup cette carte. Plaisir. Donc ça fait plaisir. On va le dessiner tout de suite. Hop. Il est vachement dur le plastique. Voilà. Ça fait longtemps que c'était pas ouvert de coffret. C'était depuis les coffrets Noël. Hop. Alors. Mon fripouille, tu ne nous embête pas. Hein. Il s'ouvre pas comme d'habitude. Non, il s'ouvre pas comme d'habitude celui-là. Voilà, c'est sûr. En fait, il s'ouvre de mon côté, il fait 20. Non, pourtant c'est... Ah ouais, t'as raison. Bah, Alors qu'est-ce que t'as fait? Alors, Le fripouille il est tombé, c'est mal réceptionné. tiens. C'est bon? T'as réussi à l'avoir? Ok. Hop, on va poser ça par ici. Alors, qu'est-ce qu'on a? Des cartes. Des cartes, ouais. Des Ça, c'est cool. boosters, une Des jumbo. boosters. Alors, donc on a deux offensives vapeur. Ok. Et deux évolutions. Ouais, c'est cool. Donc, les évolutions, c'est bien parce qu'on n'a pas encore tout à fait fini. Allez, on est gentil, on vous donne la petite promo. Voilà. Je pense que ça doit être pour la carte c'est Ronflex. C'est la mienne, celle-là. Elle Alors, est donc trop voilà, belle. je vais recommencer un petit peu le design des GX. J'adore, C'est regarde. pas mal, hein. Ça brille bien. Hein. L'holographisme est un peu aléatoire. Ouais. Enfin, je sais pas trop si c'est de l'aléatoire ou si c'est du bien fait. C'est du Attends, je vais bien fait enlever au pif. fripouille parce qu'il Mais va être... non, mais laisse-le, on s'en fiche. Et puis, j'aime bien. L'holographisme est arc-en-ciel. Et il est tout autour, mais pas... Ça, c'est pas homogène. Ouais, moi c'est pas mal, je trouve, j'aime bien. Tu fais Oui. bouger. Ouais, excuse-moi. Ouais, c'est pas mal, elle rend bien. Faut Par voir. contre, ouais. Ouais, c'est lisse comme une ex. Oui. D'accord. Ah ouais, c'est hyper lisse. Et donc, fais voir la promo de Jungle. Elle est sympa, donc c'est la XY sur... Ça veut pas la macro. Est-ce que t'aurais... Sur 179. C'est parce que tu bouges aussi. Bon, c'est pas grave. Et qu'est-ce que je voulais dire? Est-ce que tu pourrais me donner une profit et une fit, s'il te plaît? Ouais, je vais te donner ça. Donc, sympa ce petit coffret. Donc, on l'a eu à Toys R Us. On va écouter si vous le voulez. Je pense que votre Toys R Us de chez vous doit l'avoir parce que j'ai vu quand même trois coffrets sur YouTube. Ouais. J'en ai déjà vu plusieurs ouvertures sur YouTube, donc je pense qu'il doit être facilement trouvable. Donc là, Jumbo, bah, elle est sympa, bah, c'est comme la petite. Hein. Ok, bon, bah c'est cool. On va laisser là. Tu veux ouvrir quoi, toi? On se fait un évolution chacun et puis un offensive chacun? Ouais. Je pense que c'est bien. Je prends ces deux-là? Allez, Ouais. vas-y, je te laisse commencer. Par quoi je commence? Offensive vapeur. Vas-y, offensive.
c'est Tipar, mon canard, petit chaud. Moi, tes cartes à code, je les garde. Ouais. Ok. Il y a une personne qui me l'a demandé, donc... Tac. Alors, voyons ce qu'il y a dans ce booster offensive up. Grelasson. Wat, Tic, Grenipio, Scalpion. Ah, une double type. Un peu commune. Azumaril, Matloutre, Brésil, Anorite. Ok. En commune reverse. Un peu commune reverse. Ok. Bon, je l'aurais pas mis peu commune, mais... Ouais. Et Simiabras holographique. Une petite holo, ok. Bon. Ça aurait été mieux d'avoir une holo dans l'évolution, parce qu'il en manque encore pas mal, mais bon. Ça va le faire. Ok. Bon. Je vais ouvrir le Yveltal. Ok, bon, une holo pour commencer. Ah, je vais défoncer le booster. Je pourrais avoir une... Non, on la protège pas celle-ci. On l'a déjà. Ça sert à rien. On va pas la protéger. Alors, Baudrive, Pyronil, Capumin, Yanma, Ferrosinge, Dinoclier, une recharge spéciale, boule de nœud, un Grelasson commune reverse, ok, et un rare, on a un Golem, ok. Bon. Moi, je préfère rien avoir sur ces boosters. Oui, tout avoir en évolution. Voilà. Allez, je te laisse ouvrir ton dernier booster. Ce qui serait top, c'est d'avoir quelque chose dans les deux boosters évolution. Ouais, ça va être dur. Ouais, ce serait top. Allez, c'est parti pour Méga Florisa. Juste défoncer le booster. C'est pas vraiment une... le fait que je veux pas le défoncer, c'est juste c'est comme ça que je l'ouvre. C'est tout. Tout en délicatesse. C'est un 2, 3, 1, 2. Oui, c'est ça. C'est ça. Alors, énergie obscure, c'est ça? Oui. Gopix. Oui, le mignon. Nidoran, mal. Le C'est ça. oui, si, excuse-moi. Ponyta. Pikachu. Dresseur. Matchopper. Un Total Son dresseur. Topiqueur. En On n'est commune pas reverse. gâté niveau reverse, je trouve. Hein. Ouais, c'est clair. Et Macogneur holographique. Bon, déjà, Bon, c'est pas mal. Il me semble qu'on ne l'a pourquoi pas. pas. Je crois qu'on l'a pas, il me semble. Ouais. Ok. Bon. Voilà pour moi. À toi. Bon, bah, est-ce qu'on va sortir un ultra? C'est vrai que ça fait très longtemps qu'on n'a pas fait d'ouverture sans ultra, parce qu'à chaque fois, on a quand même de la chance. Oui, en fait, surtout que si on fait des ouvertures sans rien avoir, c'est soit qu'on fait une vidéo insolite, soit qu'on ouvre en dehors de la caméra. Ouais, donc là, pourtant, c'est pas une vidéo insolite, donc... Non. Bon, bah ça peut arriver. Hein. Un Caninos Ratata, Electek, Magikarp, Soporifique, Spectrum, Dresseur, Récupération d'énergie, Co-Confort, un peu commune. Ah, bon bah, Ah, bah voilà. une ultra. Trop cool. Donc, Macogneur Turbo, ok. Sympa. Et un rare, un Electrode. Bon. Et bon, on aura quand même eu le Macogneur, c'est pas mal. Ok. Bah écoutez, ce sera tout pour... Moi, ça me va. Ouais, bah écoute, Si moi je- ça me va aussi. Donc on a 2 holos, une turbo. Les 2 promos sont belles, donc c'est cool. Franchement, c'est bien. Bah écoutez, sur ce, on vous dit à très bientôt. Oui. Portez-vous bien et bye bye tout le monde. Bye bye. Salut.